ingon nga imong mga anak, imong ihatag kinila pinagi sa gahom sa Santong Espiritu. Lord, bless my brother, bless my sister, bless my brother, my sister, abundant blessing that comes from you. I dedicate them to you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ato may congrats ito man. Hallelujah. Happy birthday. Sa Balang Espiritu Santo, mag-auban ka na ito karoon sa bitawan sa Diyos. Happy birthday!